Haimena je tingchu ma i, zai nemai kepaîkeu hezie 25 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene lia gai ra. Beting ketieme ne anui Zeme leine ne Zeme gu kantabe pakenabe Zeme Olympic ze wang dai rabe nduikeu hezie 13 gene nduikeu hezie 19 henai kum, tingkum kum 2023 ge bam ra hangge kahegui de lei. Kagene chuna riâ chang ze Manipur ge kakleube patbe ze hegeikeu mak zaine internet data service nggabe ziegene ziemmename ramme tat ze wangbe ge lung hereu ra hangge chang di de lei. Chipau ziegene Zeme Olympic Association lam gene makum tingkum kum 2024 peting â riâ gai merei acheu leuse du makum gene bam dai ra hangge i de lei ze kam gai de lei ze kacheu de lei. Anui Zeme gu kantabe pakenabe Zeme Olympic ze. Chipau ziegene châugume ne chuna riâ chang ze ai Zeme Olympic nta gu lei makum tingkum kum 2024 ge chî makme la zai na gekieme je keke ze rangchang gai lau. Zaine haimena Zeme Olympic ge ziemmena gekieme nta ra hangge wangchî le ra hanggene peting ze Zeme Olympic Association lam gene kai ntua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge gari tiebe tanrui ra hangge kaha rabe bakeube gene ziemmename chuna chai chang dibe mina hang 23me chang de ra hangge henum gai de lei ze policeme ne nzenai bamai ge sa lei. Mâ nsapaume ne sa ze chi gari tiebe tanrui ra hang kaha kateleube ge mina hang 26me bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 26me bambe ruage chuna mina hang 21me gu kechaipum mâ nzenai bamai riâ kechangbe ga ngau chang de lei ze kacheu. Kagene chuna riâ chang ze mina hangna gu kechaipum ze ngau marei lei ze acheu de lei. Zai chige kaha ra kagaibe bakeube gene mina hangchumme hezam ze penui je Civil Hospital Aizawl gene teleu gai bei ze chima chuna i dai de lei ze du kacheu de lei. Zai chige gari tiebe tanrui ra hang kaha rabe tâtewme mina hang 26me ze West Bengal, Malda District gene wangme nia lei ze kacheu de lei, non Mizome nia lei ze acheu lei. Zai railwaysme ne sa ze chige kakleube pe ze accident tewbe ze tat tibe sum mai ge lei ze kacheu de lei. Chige kaha ra kabe tâtewbe ze kerung nggeuki gu kaha lei ze sa lei. Zai Mizoram Bairabi Sairang New Railway Line Project Bridge number 130 teleu tat ze bambe bakeu ra hangge ndaigum ze chang mei kacheube lam ge ze High Level Committeeme ne pie ze kemat ze investigation ze lu gu lei ze kacheu de lei. Zai chige chaidime gu kechaipum leine ze West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze teiwang ra hangge rehei hai kam gu lei ze kacheu de lei. Zai State Congress President Adhir Ranjan Chowdhury ne lei ze chaidime ki kelak leine ge ngkia wang gai ze nga ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland peu 9 Assam Regiment kaube zi Havildar Hokato Sema kacheubepeu ze henai kum tingkum kum 2023 kantabe 4th Para Asian Game ge nta ra hangge qualified lu de lei ze kacheu de lei. Zaine Hokato Sema ze tat tibe tingkum kum 2002 kum ge kedei kangge bomb kai gai beibe chai tau gai lu ze puakpatbe gene pe pî hekum bia pî ze bat ti de lei ze kacheu de lei. Kagene Hokato Sema ne pa kaningbe tewpui sing le rabe hanggene pa kantabe ze saukeu mak ze tew nduâ ta ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai Hokato Sema ne ntau lu ze zaine sap lu ze nchin kang tuabe national zaine international competition ge lua 11 medals, medals 11 ngam lu de lei ze kacheu de lei. Zai Hokato Sema ne chuna ai nchin kang paibe gu kedeirei ge pasenabe rank ge la lei ze sa lei. Zai anui Naga NSCN-IM menai Indiaram gu government tei kansapme, Government of Indiame anui Nagame gu kakleube zaine kedei ngau rabe lam gene nguampau dai rabe ze nchunai kepaîkeu hezie 26 kam mai ge nguampau dai ra hangge henum gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze NSCN-IM menai Indiaram gu government tei kansapme, Government of Indiame ne nguampau rabe lam ge ze peting zai pehî ze rangchi chak kai merei lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe sum mai tingmuî benai ’nzenai ba mai tingmuî hige pe gu cabinet ministerme zaine government teikansap ge pesuitewme ramme ze ngau lu ze Maligaon area Guwahati ge Assam ge tielangbe pe peirei gene tanrui ra hangge gari tiebe kaha ra kagaibe flyover ze pie gai de lei ze kacheu de lei tingmuî nding hi gene. Zaine Assam gu Chief Minister ne Assam Maligaon Guwahati ge Assam ge tielangbe pe peireigene gari tiebe tanrui ra hangge raka gaibe kaha flyover tat tibe sum mai benai bamai tingmuî nding hi ge pie ro gaibe videos du lang gai de lei, teilia gai de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze ai Maligaon area ge bambe gari tiebe tanrui ra hang peireigene raka gaibe Assam ge kaha tielangbe flyover ze wang dai rabe kepaîkeu hezie 30 mai dezaine lat gu de lei ze kacheu lei. Zaine chuna Assam ge teleu tat ze bambe state ge tielangbe pe peireigene gari tiebe tanrui ra hangge kaha raka gaibe flyover ze pe gu petâ ze meters 833 lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Legislative Assembly session ze henai kum tingkum kum 2023 gu bam ra hangge tat tibe kepaîkeu hezie 21 mai ge kam gai de lei kagene mâ du pelam chî makbe gene assembly session bam rabe ze tew'nsau ni de lei. Leuse du ziemmena gekieme ramme ne chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene state gu assembly session bam ra hangge lu nei zaine cabinet ministerme ramme ne du zaine membersme ramme ne du ai assembly session ze close ze bam ra hangge lu nei dibe ziegene wang dai rabe kepaîkeu hezie 29 mai dezaine Manipur state gu henai kum tingkum kum 2023 Legislative Assembly gu session ze bam gu lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge ze Manipur state gu Governor Anusuiya Uikey ne kamkeu gai de lei. Zai Manipur state gu Governor Anusuiya Uikey ne sa ze Manipur State Legislative Assembly session hero ze wang dai rabe kepaîkeu hezie 29 dam mai tingchu 8:11 hi Assembly Hall Imphal gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram National Congress President Mallikarjun Kharge ne sa ze MP Madhya Pradesh state ge hepuime bamme leine mina hangkat ge 1500 kecharangkâng pekeu nsangme ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai kecharangkâng ne aisona ngau ngkie dine aisona pei ngkie gu rei lei ze kacheu de lei. Aize Mallikarjun Kharge ne sa ze Sagar District, MP Madhya Pradesh ge public gathering bambe hi ge pesam sabe luage sa de lei. Zai National Congress President Mallikarjun Kharge ne sa ze Madhya Pradesh ge election bam kakedaibe ge Congressme ne duiwang bei dezaina Congressme ne chube bam leine ge ze LPG gas cylinder helangtewbe gas cylinder ze 500 ne ngau gu, zaine hepuime pekeu nsangne kecharangkâng 1500 chi runne mak ze rangkâng ne kie bei na aisona ngau ngkie gu lei ze kacheu de lei. Zaine anui chuna kebabe kantaube electricity bills du 100 unit za luto nu lei ze kacheu de lei. Zaine government mâtâtewme ramme gov employeesme leine gu retire tat ti dezaine pension lutewbe tingtie ngau ze bamme old pension ze du pei dai gu lei ze Indiaram National Congress President Mallikarjun Kharge ne pe gu statement ai public gathering bam hi masam sabe luage sa lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 25 rimai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine ze to de lei, zai haimena ze hegî gu kedeirei nsa lia kakedaibe ge du pi gai dai ra hangge kiam gai de lei.